Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ih hnoi hnamv jienv meih longx nyei, hnamv jienv meih caux meih nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yietc zungv longx nyei, hnamv jienv dauh dauh mienh muoz doic yaac longx nyei. Yie naaiv bung se longx nyei. Yie caux yie nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, haiz hnangv gaax Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv jiex daaih maiv gaengh lauh nor, mv baac aengx bieqc siang-hnyangx aengx ganh taux nzunc aqv. Maaih diuc se longx nyei, weic maiv lauh maiv lauh tengx mbuo aengx jangx taux Ziouv Yesu nyei en, weic tengx mbuo jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv daic mbuo ndongc haaix kouv, weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh mbuo. Mv baac dongh oix taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih 700 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh jaa-ndaangc laengz ziangx ngaengc waac oix bun Njoux Ziouv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv deix Ging-Sou se yiem, mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo aengx daaux nqaang mingh juangc jienv hoqc taux I^saa^yaa Sou, se dongh Tin-Hungh laengz jienv oix bun baengh orn nyei hungh daaih. Naaiv se yiem I^saa^yaa da'7 zaang da'4 yiemc caux da'9 zaang da'6 yiemc. I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc, aengx caux da'9 zaang da'6 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie nyei mbuox cuotv seix. Maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei Hungh Dorn. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. I^saa^yaa yiem nyei ziangh hoc se leih maiv go 700 hnyangx ndaangc Giduc fai BC nyei dorngx. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo lungh ndiev mienh se hnyouv ngaengc nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo lungh ndiev mienh se m'normh hoz nyei. Mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh buatc mbuo lungh ndiev mienh se m'normh hoz nyei, hnyouv ngaengc nyei. Mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv, I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, ninh se douc bun I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh daaih douc waac bun I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. I^saa^laa^en Mienh yaac m'daaih hnangv mbuo nor, m'normh hoz nyei hnyouv ngaengc nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox I^saa^laa^en Mienh yaac mbuox mbuo lungh ndiev mienh gorngv, taux Njoux Ziouv oix daaih nyei ziangh hoc, se maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix yungz duqv dauh dorn daaih, yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Dongh naaiv aqv, Singx Lingh bun maiv gaengh bueix jiex dorn nyei sieqv yungz duqv gu'nguaaz daaih, cingx daaih haih benx maanc mienh nyei Njoux Ziouv, njoux maanc mienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv jaa-ndaangc bun ninh nyei douc waac mienh gorngv ziangx Njoux Ziouv daaih cuotv seix nyei ziangh hoc ninh oix yiem maiv bueix jiex dorn nyei sieqv yungz daaih nor, taux ziangh hoc Njoux Ziouv za'gengh cuotv seix daaih aqv, mv baac I^saa^laa^en Mienh zungv maiv oix sienx. Mbuo lungh ndiev mienh yaac maiv maaih haaix dauh oix sienx gorngv naaic dauh gu'nguaaz za'gengh benx maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc liuz naaiv deix waac, nqa'haav 700 hnyangx Ziouv Yesu cingx daaih cuotv seix benx gu'nguaaz yiem naaiv lungh ndiev. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zaah loz-ngaengc waac, yietv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, dongh maiv zeiz baac-baac ngaengc Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo ziouc bieqc hnyouv, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh benx maanc mienh nyei Njoux Ziouv aqv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh corc maaih camv nyei yaac ngaengc jienv maiv sienx Tin-Hungh yaac maaih nyei. Corc maiv daan mbuoqc naaiv hnangv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh aengx porv mengh yiem I^saa^yaa 53 zaang, gorngv taux Ziouv Yesu zuqc baamh mienh zeix, zuqc baamh mienh hoic weic ndaam mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Naaiv se yiem I^saa^yaa 53 zaang da'1 taux 12 yiemc. I^saa^yaa 53 zaang da'1 taux 12 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Ging-Sou hnangv norm hnangv ziux yie zaux ndie, yaac zoux jangx ziux yie nyei jauv. Haaix dauh haih sienx yie mbuo zunh nyei jauv? Ziouv nyei qaqv cuotv daaih bun haaix dauh buatc? Ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien hlo daaih hnangv cunx-lunx, hnangv ndiangx-nzungh yiem ndau-nqaai cuotv cunx. Maiv maaih fangx zeiv fai nzueic nyei jaax bun yie mbuo haiz oix mangc, yaac maiv maaih nzueic nyei dorngx laqv yie mbuo nyei mueic. Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh, ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien maiv oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, hlorv yie mbuo nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Ninh se hnangv zuqc dorh mingh daix nyei ba'gi yungh dorn, aengx hnangv japv biei nyei ba'gi yungh dorn maiv ko lo yaac maiv morngx ninh nyei nzuih. Ninh zuqc zeix, zuqc siemv, zuqc dorh mingh. Dongh ninh wuov doic mienh maiv maaih haaix dauh hnamv taux ninh, weic ninh nyei baeqc fingx baamz nyei zuiz zuqc mborqv, yaac yiem ziangh jienv nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Maiv gunv ninh maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv nduov mienh, mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv mienh biopv. Daic wuov zanc ninh caux butv-zoih mienh juangc zouv zaangc. Mv baac Ziouv nyei za'eix bun ninh zuqc faaux nziaamv, bun ninh zuqc siouc kouv. Ziouv longc ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Ninh zungv duqv buatc ganh nyei hoz doic, yaac duqv bun ninh ziangh jienv nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Ziouv a'hneiv nyei za'eix ziouc yiem ninh nyei buoz zoux duqv cuotv. Ninh zungv duqv buatc ganh weic siouc kouv. Weic naaiv dauh kuv mienh se yie nyei bou nyei wuonh zaang, mienh camv duqv funx benx kuv mienh. Ninh yaac oix ndaam ninh mbuo yietc zungv nyei zuiz. Weic naaiv yie oix bun ninh caux zoux hlo nyei mienh maaih buonc. Ninh caux mienh henv mienh bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh zorqv ninh nyei maengc dox cuotv zuqc daic, yaac zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Maiv gunv hnangv naaic, ninh ndaam mienh camv nyei zuiz, yaac weic baamz zuiz nyei mienh jouh Tin-Hungh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naaiv deix Ging-Sou gorngv mengh nyei mbuox mbuo gorngv, maanc fingx maanc mienh nyei Njoux Ziouv oix daaih. Mv baac ninh daaih taux nyei ziangh hoc, ninh maiv zeiz hnangv lungh ndiev nyei hungh diex, maiv zeiz hnangv lungh ndiev nyei domh jien nor duqv longx duqv kuh yiem. Mv baac ninh daaih taux naaiv lungh ndiev, ninh oix zuqc siouc ziex nyungc kouv. Yaac daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zuqc baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baav baav zoux doz bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaam mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginx bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tengx zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Zeiz nyei, Ging-Sou caux jienv naaiv diuh nzung gorngv taux mbuox mbuo, Ziouv Yesu zuqc mienh mangc piex se laaix meih yaac laaix yie. Ziouv Yesu zuqc mienh nqemh yaac laaix mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu zuqc diev mun se weic bun meih duqv longx. Ziouv Yesu zuqc diev mun se weic bun yie duqv njien-youh. Ziouv Yesu zuqc mienh tuiv wuom-nzuih naetv ninh nyei hmien. Ziouv Yesu yietc zuqc longc mienh longc juonh mborqv ninh nyei m'nqorngv, mbaix ninh nyei hmien. Ziouv Yesu diev naaiv deix yietc zungv kouv naanc se laaix meih nyei zuiz yaac laaix yie nyei zuiz. Ziouv Yesu zuqc mienh longc biaa mborqv se laaix tengx yie yaac tengx meih ndaam-dorng. Ziouv Yesu zuqc diev nzauh yaac zuqc diev mun se weic bun meih duqv njien-youh. Ziouv Yesu zuqc nzauh zuqc diev mun yaac weic bun yie duqv baengh orn. Mienh maiv oix mangc Ziouv Yesu. Mienh mangc piex Ziouv Yesu, se laaix meih nyei zuiz yaac laaix yie nyei zuiz. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, maaih ziex nzunc se laaix mbuo nyei zuiz mbuo butv baengc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu yaac tengx mbuo ndaam nzengc mbuo nyei baengc tongx. Maaih ziex nzunc laaix mbuo nyei zuiz daaih mbuo nzauh, laaix mbuo nyei zuiz mbuo ndortv naanc, laaix mbuo nyei zuiz mbuo zuqc kouv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, naaiv deix yietc zungv Ziouv Yesu tengx mbuo hlorv nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu diev nyei nzauh, Ziouv Yesu diev nyei kouv naanc, Ziouv Yesu zuqc diev mun. Mbuo lungh ndiev mienh horpc zuqc bieqc hnyouv gorngv, laaix mbuo nyei zuiz Ziouv Yesu cingx daaih zuqc diev mun. Mv baac mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo maiv oix nyiemc mbuo zoux dorngc nyei jauv, mv baac daaux nzuonx gorngv Ziouv Yesu zuqc mborqv. Ziouv Yesu zuqc mienh mborqv faaux nziaamv weic bun mbuo maiv zuqc faaux nziaamv. Ziouv Yesu zuqc mienh ndoh weic bun meih caux yie duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, se weic siex cuotv mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu zuqc diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih weic bun yie caux weic bun meih haih duqv njoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei, Ziouv Yesu maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc 700 lengh hnyangx, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv ziangx naaiv deix waac. Yiem Siang-Ngaengc Waac nyei ziangh hoc se 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, lungh ndiev nyei sou yaac gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu za'gengh zuqc diev kouv. M'daaih hnangv a'jang Ging-Sou gorngv jiex daaih nor, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh ndoh, zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax diev kouv taux daic. Naaiv deix sic za'gengh cuotv daaih doix nzengc Ging-Sou gorngv ziangx 700 lengh hnyangx Ziouv Yesu maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc. Naaiv bun mbuo hiuv duqv dingc dongh Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Tin-Hungh laengz nyei waac maiv maaih yietc nyungc ninh haih bungx ndortv. Tin-Hungh laengz nyei joux-joux waac ninh oix ei jienv zoux ziangx nzengc. Naaiv bun mbuo hiuv duqv cing, bun mbuo buatc duqv zien Tin-Hungh za'gengh ei jienv ninh nyei waac zoux ziangx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc yie nyei buonc caux meih nyei buonc ni, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc? Zeiz nyei, se gorngv doix zuqc maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, meih nyei buonc meih oix zuqc goiv hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Dongh a'jang mbuo gorngv jiex daaih, Ziouv Yesu zoux weic meih yaac zoux weic yie wuov deix, meih ziouc haih duqv zipv nzengc aqv, haih duqv zipv njien-youh baengh orn, maiv zuqc diev mun, maiv zuqc diev nzauh, mv baac duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu zoux ziangx ninh nyei buonc an jienv meih nyei nza'hmien. Naaiv nzunc naaiv yiem meih ganh aqv. Se gorngv meih koi meih nyei hnyouv, meih sung meih nyei buoz zipv ninh, bun Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, yiem meih nyei maengc tengx meih, wuov nzunc hnoi meih ziouc duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv meih ngaengc jienv maiv zipv, meih ngaengc jienv maiv koi meih nyei hnyouv gaengh bun ninh bieqc nor, dongh Ziouv Yesu zoux ziangx naaiv deix longx haic nyei yietc zungv sic, Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc an jienv meih nyei nza'hmien, weic njoux meih, bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv meih ngaengc jienv maiv zipv nor, meih ziouc piatv mi'aqv. Wuov nyungc mbuo sienx Yesu mienh ni, mbuo nyei buonc mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc? Zeiz nyei, sienx Yesu nyei mienh nyei buonc se mbuo oix zuqc longc hnyouv sienx longx Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc longc hnyouv gan longx Tin-Hungh. Mbuo longc hnyouv sienx longx Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv gan longx Tin-Hungh nor, ndorm muonz mbuo zungv oix doqc mbuo nyei Ging-Sou daaih yaac ei jienv zoux. Mbuo oix daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo oix dorh mbuo hiuv taux Ziouv Yesu nyei jauv. Mbuo oix dorh Ziouv Yesu ceix bun mbuo nyei en. Mbuo oix dorh Ziouv Yesu bun mbuo duqv njien-youh duqv baengh orn nyei jauv mingh taan mbuoqc ganh dauh, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic bun ninh mbuo haih hiuv, weic bun ninh mbuo haih caux jienv mbuo sienx. Naaiv se benx mbuo nyei gong. Jiex liuz naaic yaac fih hnangv nyei yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, dongh wuov gauh hiuv duqv zoqc deix mbuo wuov deix, mbuo tengx ninh mbuo aengx hiuv Tin-Hungh nyei jauv gauh camv. Mv baac dongh hiuv duqv mbuo gauh camv wuov deix, mbuo aengx hoqc yiem ninh mbuo daaih weic bun mbuo ganh aengx gauh hiuv camv jienv mingh. Dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih wuov deix Ging-Sou, dongh mbuo juangc jienv gorngv nyei waac, gorngv taux Ziouv Yesu oix njiec naaiv lungh ndiev daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Naaiv diuh mienh nzung aengx tengx mbuo porv mengh deix ninh nyei eix leiz oc. Yesu mbuo zong doix naaiv tin-dorngh nyei hnoi oc, njiec njoux baamh mouz nyienx goiv yienx oc, sienx mbiouh baac Maa^li^yaa zien zaangc nyei orn lov, baac dorh zunh yunh zunh mbuo oc, cingx oc, maaih nyienx sorc yungz cingx yungz nyei Ziouv, dongh doix zeiz se nor liemh mbuo gouv fiou, taux liuz siemv gaengh zeiz taux hoc maaih gorx fin nyienx daaih mbuo oc, ninh tin-dorngh leiz mengh dangh njang-laangc ziouc duqv ginv hinc loz-ndoih dongh fai oc, fiem orqc, fin nyienx duqv ginv fin-nqoi kouv, fin mbuo zuangx oc nyienx i fai oc, fiem weic miuc weic sienh daaih maaih kuv fienx liemh oc, fiem zunh mbuo cingx nyinh oc, zaangc yiem nyei sienx hungh cuotv seix yie buonv doix saengv zingh Ndaawitv Ziouv, Tin-Hungh taaih jiex deix zoux Njoux Ziouv, dingh daaih zunh mbuo zuangx mengh oc, beiv yaac waanc oix kanh Jien Hungh nyei Ziouv, nzoih Ziouv saengv dingh leiz noic oc, ziemx baeqc buv cingx ei weic jiex nyei oc, dongh doix maaz laanh leiz noic oc, duangc suh nyinh yaac liuz mbuo zuangx cingx fin nyienx tin-zaangc hinc mbaih oc, mbaih. dinc singx zaqc nyinh jiem louh, fongc horc Tin-Hungh daaih ziouv en. Setv mueiz hinc zingh tin-dorngh nyei nzuonx, baamh gen zieqv duqv seix sienx nyinh. Tin-njang ndaapv ziec dingh duangh noic, duqv ginv Yesu zoih ninh zinh. Sienx maaih njoux Ziouv dorh sienx nunc oc, ziouc doix fin-mienh zien waac oc nyinh. Ziouc daaih suotv mbuo mienh dorh dingc Tin-Hungh taaih Ziouv njiec baamh oc gen. Maa^li^yaa nzaav fangx zien wuonh nyinh wuonh eix, weic hlaax nzaic dingc zien hiuv dingc. Kanh kuaax ziouc fuqv wuic winh nzuonx nor, Maa^li^yaa yuoqc setv tov fei laangh. Qangx gaax dorh ziex Tin-Hungh ziouc, ziepc guanh dorh ziex doix doix dingc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac caux naaiv deix nzung haih orn duqv meih nyei hnyouv. Se gorngv doic zuqc meih maiv gaengh sienx, hnamv jienv haih orn duqv meih nyei hnyouv tengx meih bieqc hnyouv nyei, meih ziouc haih caux jienv goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac bun sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic nor, yaac hnamv jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac caux naaiv deix nzung haih orn meih nyei hnyouv, tengx meih aengx jorm hnyouv sienx Tin-Hungh gauh camv jienv mingh, meih nyei sienx fim gauh hlo jienv faaux yiem Ziouv Yesu oc. Baengh orn nyei, diuh nzunc ganh aengx buangh. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh laengz diev, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingc ndau daaih, zuqc mienh baac baac zoux doqc bun ninh nyei. O mienh nyei hnyouv gengh longc naaiv waaic, ziouc maaih zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, cingx daaih sueih mienh ziouc njoux hoic ninh. Dongh haaix mun nyei yaac laengz diev ndaamv zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic, yie hnamv maiv ziouc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mienh dingc mborqv ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh, diev gouv haic ninh maiv lamh gauh dorngc. Mienh dorh cangx daaih nzopv ninh nyei la'nyauv, Ziouv Yesu ninh yaac maiv gox longc. Ziouv kungx oix zoux longx bun zuangx mienh, dorh mengh tiuv mienh caux Ziouv horpc hnyouv. Ninh hnangv naaiv daaih bun mienh hiuv, Njoux Ziouv ninh hnangv naaiv jiez gorn, zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Ninh liouh nyei nziaamv diemv diemv maaih haaix